Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 12, 13 hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 12, 13 awˬ hk'aw lo, teˇ cawˬ haˉ Awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo g'aꞈ peu ve yoˬ. Yawˇ heh puiˉ hk'aw lo 40 nyi chehˇ leh, Saˍtanˍ yawˇ htaꞈ beˬ ve lawˇ ve yoˬ. Yawˇ haiˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ geh chehˇ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ loˍ ve htaꞈ ga piˇ chehˇ ve yoˬ. Aˬ htaꞈ kaꞈ to liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo liꞈ k'awꞈ taˇ henˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bvuhˆ ve leh awˬ yeˬ keuˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ tawˍ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh San Francisco hpeꞈ tuˬ awˬ pon, aˬ htaꞈ kaꞈ neˇ lo ca hpeꞈ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ taˇ. Ca hpeꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˬ piˍ nehˬ ve piˍ nyaˍ yeˇ mvuhˇ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ, Kaˇlaˇ hpu liꞈ oˇ ve ceh tiˉ shiˍ ve oˇ ve ceh ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ leuˇ ve le. Use k'oˆ ve chi yehˇ ve, a toˇ piˇ-oˬ ve yehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ lo AB keu-a k'o abuse hpehꞈ ve, oˇ ve chi maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, maˇ cawˇ ve hpawˇ lo yehˇ ve, a loˍ ehˉ toˇ shaˉ mvuhˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, k'oˆ maˍ laˇ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ, Kaˇlaˇ hpu liꞈ mehˆ chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ maˇ leuˇ ve, htoꞈ ma pa taw le k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo te tuˬ ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ cawˬ leh, โรคภัยไข้เจ็บ naˉ teˇ g'aˇ ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ cawˬ leh ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve yehˇ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˇ heˆ heˆ hpawˇ lo yehˇ k'ai-a laˇ ve k'o, oˇ ve lehˬ, a loˍ ehˉ toˇ shaˉ mvuhˇ maˇ k'oˆ, a loˍ ehˉ toˇ shaˉ mvuhˇ hpehꞈ ve abuse hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, le, yawˇ awˬ pon kaꞈ maˇ daꞈ, awˬ moˍ awˬ pon kaꞈ maˇ daꞈ, a shu awˬ pon kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Ca taw liꞈ mehˆ chi ve htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw yehˇ ve laˇ, awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ ve laˇ. K'o chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ fuiˍ pehˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, henˇ yuˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve chi ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve law. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te taˉ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 12, 13 maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ, awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ chi ka naˉ k'aw tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn chi htoꞈ ma le k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Naˍzaˍrehˆ venˇ lo tawˆ la leh, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ geh paˍ geh iˉ kaˆ tuˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve, yaꞈ la leh aˉ pui k'aꞈ hk'a shuˍ yawˇ ve laꞈ k'aˉ hk'oˆ lo jehˇ naˇ taˍ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hkawˇ bvuhˬ la ve chi lehˬ ngaˬ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu yoˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ nyi ma cawˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ la ve, oˇ hk'e te biˇ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chi teˇ pawˆ teˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo g'aꞈ peu ve yoˬ k'oˆ ve le. Maˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo heh puiˉ hk'aw lo g'aꞈ peu ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ biˇ la leh G'uiˬsha ve kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ cawehˇ leh, a loˍ ehˉ toˇ shaˉ mvuhˇ maˇ heˆ maˇ heˆ ve k'o, yehˇ k'ai la ve chi ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon, caˇ nyi lawˇ nyi ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo g'aꞈ peu leh, 40 nyi 40 haˉ caˇ tuˬ maˇ caˇ ve k'o, Saˍtanˍ yawˇ htaꞈ beˬ ve lawˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ lawn Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 4, 11 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 1 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo tiˉ k'o, ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 12, 13, 13 bvuhꞈ aꞈ kaꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ leh Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo k'o, hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ ve, hk'aˬ hk'e beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ heˆ k'ai sheˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui na g'a taˍ cawˇ ve liꞈ mehˆ shehˆ mehˆ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ lehˬ, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve liꞈ mehˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Eˍlaˍsaˆ hkawˇ le, Piraˍzenˍ tehꞈ k'oˆ ve ce, Piraˍzenˍ. Yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ chi le, caˇ nyi ve, lawˇ nyi ve, tawˇ pa teˇ k'o naˆ vuiˬ-a k'o, daꞈ naˍ maˇ daꞈ naˍ shaꞈ-a leh bawˆ-a nyi ve, k'oˆ gaˇ ve naˆ bawˆ-a nyi ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le k'o, daꞈ laˇ maˇ daꞈ laˇ, daꞈ jaˇ k'oˆ ve chi yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve shiˍ hpehꞈ tuˬ hpehꞈ ve. Cawˬ k'o caˇ nyi lawˇ nyi ve k'oˆ ve chi venˇbaˆ te tuˬ luˬ tuˬ ce k'ai tuˬ awˬ pon caˇ nyi lawˇ nyi ve maˇ heˆ. Yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ, biˇ-a laˇ maˇ biˇ laˇ, yeˬ laˇ maˇ yeˬ laˇ, k'oˆ ve chi ve htaꞈ shiˍ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha caˇ nyi lawˇ nyi ve k'oˆ chaw, venˇbaˆ te tuˬ luˬ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ heˆ ve awˬ lawn, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, G'uiˬsha lehˬ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ leh, Aˍbraˍhanˍ-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ ve chi ve htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ kuiˬ Mawˇriˆ hk'aw lo k'ai leh oˇ kaˬ lo ngaˬ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ k'oˆ ve, yawˇ ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chi heˆ laˇ maˇ heˆ laˇ, yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ g'a tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na heˆ laˇ maˇ heˆ laˇ ve htaꞈ shiˍ tuˬ, g'a caˇ nyi ve, g'a lawˇ nyi ve pa taw, nawˬ ve yaˇ paˍ ngaˬ tuˉ tanˇ laˇ, co Mawˇriˆ hk'aw k'ai, co kaˬ lo tuˉ tanˇ laˇ k'oˆ leh k'ai ve. Aˍbraˍhanˍ awˬ tehˬ awˬ na k'ai ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, tuˉ tanˇ tuˬ ve, yaˇ htaꞈ tuˉ tanˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ G'uiˬsha maˇ piˇ. Yawˬ ehˉ htaꞈ ceh G'uiˬsha k'awꞈ tuˉ tanˇ tcuh ve k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve. Awˬ lawn k'o, Aˍbraˍhanˍ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha lawˇ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ shiˍ la ve yoˬ. Shi awˬ lawn shiˍ gaˇ k'o, aˬ miˍ awˬ hk'aw lo lawˇ a nyi k'oˆ ve hk'e le, yaꞈ nyi kaꞈ lawˇ nyi chehˇ ve awˬ ceuˬ gaˬ la chehˇ ve, ngaˬ hui aˉ vaˬ miˬguiˬ lo hpehꞈ la chehˇ, ngaˬ hui kaˇ chehˇ ve, chi ve awˬ ciˍ yaˍ laˇ ve maˇ heˆ, fawˉ mehˍ laˇ ve maˇ heˆ, ngaˬ hui yonˍ ve, ngaˬ hui awˬ g'aˇ uiˍ la ve chi heˆ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve htaꞈ lawˇ nyi chehˇ ve, ngaˬ hui aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hkanˍ g'aˇ k'ai k'o, yawˇ hui lehˬ ngaˬ hui aꞈ kehˉ k'awꞈ yeˬ k'ai tuˬ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lawˇ nyi ve maˇ g'a hkanˍ law, caˇ nyi ve maˇ g'a hkanˍ law, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ca hpehˇ la law, bon yehˬ htaꞈ kaꞈ maˇ ca dawˇ hoˆ la law. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw leh nyi ma sha sha te leh bon lawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui awˬ hk'aˬ teˇ hkui ca hpehˇ la tuˬ na, hk'aˬ teˇ hkui bon yehˬ dawˇ paˇ la tuˬ nawˬ kawˆ jehˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve. Awˬ na miˬ tcuhˉ ve chehˇ ve chaw chi teˇ moˍ chi teˇ pawˆ leh ponˬ k'ai k'o lehˬ, yawˇ hui lehˬ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ ve awˬ lawn cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi G'uiˬsha lawˇ nyi ve teˇ ceuˬ mehˍ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ, mehˍ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ, bon maˇ g'a maˍ, yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a cawˬ k'oˆ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ, hk'a peu-eˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ teˇ k'o nyi ma hk'aw chi hk'e yonˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lawˇ nyi chehˇ ve pa taw le. Chi pa taw lawˇ nyi ve k'oˆ ve chi awˬ luˬ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ heˆ, yeˬ tuˬ awˬ pon leh leuˉ leh k'awꞈ uiˍ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ k'awꞈ te tuˬ ve liꞈ mehˆ chi 40 nyi 40 haˉ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ mehˆ 235 teˇ g'aw k'ai leh 40 biˇ ve, teˇ nyi teˇ nyi g'aw leh 40 nyi biˇ ve tehꞈ ngaˬ hui hk'a caˇ ehˍ hteˇ ehˍ hk'e te yuˬ cheˆ maˇ hpehꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ lo yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, a shaꞈ teˇ ha hk'awꞈ maˇ g'a teꞈ kaꞈ, haˍ ve ပြဿနာ teˇ hpaˍ awˬ heˉ awˬ meuˍ g'a hpuˇ ve k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve ပြဿနာ 16,000 ရှိတယ် k'oˆ ve, maˇ jaˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, teˇ mehˆ teˇ maˬ g'aw leh awˬ hiˉ maˬ awˬ meuˍ gaˬ gaˬ ve htaꞈ k'oˆ maˇ heˆ. Teˇ maˬ peuˬ k'o teˇ maˬ, teˇ maˬ peuˬ k'o teˇ maˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ 40 nyi 40 haˉ maw ve, 40 nyi maw ve k'oˆ ve chi awˬ le, maw jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, Noˉaꞈ awˬ co-e htaˇ, 40 nyi 40 haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 7, 12 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Moˉseˍ awˬ co-e htaˇ kaꞈ Moˉseˍ kaꞈ Siˉnaˍ hk'aw hk'oˆ lo G'uiˬsha geh 40 nyi 40 haˉ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve tawˆ k'ai le 24, 18 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ 19, 8 awˬ hk'aw lo k'o, Eˇliˇyaꞈ awˬ to kaꞈ caˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a bvuhˇ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˇ Siˉnaˍ hk'aw lo k'ai tuˬ awˬ pon 40 nyi awˬ pon awˬ g'aˇ k'awꞈ biˇ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, bvuhꞈ taˍ la ve hk'a biˇ g'a mawˬ ve. Chi pa taw 40 nyi k'oˆ ve chi teˇ nyi nyiˇ nyi shehˆ nyi g'aw k'ai ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ yanˇ maw chaweh, awˬ yanˇ maw jaˇ ve htaꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ nyiˇ mehˆ teˇ mehˆ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ mehˆ teˇ mehˆ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, Saˍtanˍ k'oˆ ve liꞈ mehˆ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ ve liꞈ mehˆ awˬ hk'aw lo Saˍtanˍ k'oˆ ve chi yehˇ ve chi canˇ paˍ, canˇ paˍ k'oˆ chi nawˬ htaꞈ tawˍ daꞈ paˍ, nawˬ htaꞈ hkehˍ daꞈ paˍ le, nawˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ te paˍ, maˇ heˆ k'o nawˬ htaꞈ eˍ daꞈ paˍ, ရင်ပြန်ဖက်, ရှင်ပြန်ဖက်, chi teˇ hpaˍ kaꞈ Saˍtanˍ k'oˆ ve ceˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'a biˇ g'a mawˬ. Nawˬ htaꞈ tawˍ daꞈ ve chaw le, nawˬ hkawˇ maˇ na leh nawˬ htaꞈ hpfuhˆ ve chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi Saˍtanˍ tiˉ k'awꞈ yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw geh ca hpaw vaꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'ai te ve teˇ yanˇ, Hpiˇliˇtiˆ maꞈ poˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Chi ve Daˍviˆ maˇ heˆ laˇ. Aˬ moˍ Sawˉluꞈ nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon yawˇ ngaˬ hui geh chehˇ leh, Sawˉluꞈ nyi ma cawˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ bawˆ laˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Chi pa taw yawˇ htaꞈ haˉ k'oꞈ e tcuh k'oˆ ve oˇ ve yehˇ htaˇ Saˍtanˍ k'oˆ ve yehˇ ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hpfuhˆ tuˬ ve, tawˍ tuˬ ve, eˍ daꞈ laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Saˍtanˍ tehꞈ yehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ k'o Saˍtanˍ k'oˆ ve chi htaꞈ k'awꞈ yehˇ htaˇ k'o, neˇ haiˬ k'oˆ ve, neˇ haiˬ k'oˆ htaˇ ngaˬ hui le, ciˍ ngawˉ-e ve leh hkaw nawꞈ-a ve htaꞈ ngaˬ hui neˇ haiˬ Saˍtanˍ oˇ hk'e te dawˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ neˇ haiˬ k'oˆ ve chi yawˇ k'awꞈ yaˇ htaˇ oˇ hk'e maˇ heˆ. Maˇ heˆ heˆ k'oˆ paˍ. Maˇ heˆ ve sha htaˇ k'oˆ ve, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi k'ai tuˬ, nawˬ shiˍ le yawˇ k'ai tuˬ, nawˬ ve awˬ lawn maˇ heˆ heˆ k'oˆ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ aꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ tuˬ awˬ pon laiˉ ceuˬ awˬ hk'aˇ gu leh cawˬ k'oˆ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ Saˍtanˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaw law Saˍtanˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui chaw yaˇ ve canˇ paˍ lonˉ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Canˇ paˍ lonˉ chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve, awˇ chi nyi k'oˆ ve, Saˍtanˍ k'oˆ ve liꞈ mehˆ chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ g'a hpuˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, iˉ kaˆ tuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha ve kanˉ te a te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ laˇ-oˬ. Oˇ teˇ hkui cawˬ ve maˇ heˆ. Paw la htaˇ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw yaˇ geh chehˇ leh awˬ liˇ te biˇ tuˬ awˬ pon iˉ kaˆ tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ awˬ yanˇ hk'a biˇ chiˇ aꞈ leh te k'ai yoˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ a htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ htaꞈ beˬ g'a tuˬ ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ la ve. Chi pa taw awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'aˇ naˍ maˇ g'aˇ naˍ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve hk'e le yawˇ te g'a naˍ maˇ te g'a naˍ, caˇ nyi lawˇ nyi tuˬ awˬ pon, Awˬ ha hpu lehˬ yawˇ htaꞈ hehˆ puiˉ hk'aw lo caꞈ peu ve yoˬ. G'aꞈ peu ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ shiˍ k'ai leh beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw beˬ piˇ lawˇ piˇ ve awˬ lawn shehˆ maˬ cawˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, awˇ chi nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ meuꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ pui shiˍ htaꞈ yuˬ leh hkaoˍmonˇ te caˇ tuˬ beˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn Luˉkaꞈ liꞈ ka ve awˇ ka naˉ shehˆ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve awˇ ka naˉ shehˆ, awˇ shehˆ awˇ shehˆ teˇ Luˉkaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ Maꞈhtehˍ hk'aw hk'a shuˍ hk'e te bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Haˉ pui shiˍ chi htaꞈ cuˇ leh hkaoˍmonˇ te caˇ tuˬ k'o, chehˇ kuiˬ oˇ ve teˇ taw awˬ lawn ngaˬ maˇ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, choˬ kaˬ lo yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ gaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Haˉ pui shiˍ leh hkaoˍmonˇ, hkaoˍmonˇ k'oˆ ve chaw juˬ meu te taˍ ve. K'o, juˬ meu leh haˉ pui k'oˆ ve chaw a ciˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Hk'aˬ hk'e te kaꞈ juˬ meu chi awˬ haˉ pui shiˍ hpehꞈ la maˇ g'a ve hk'e le, haˉ pui shiˍ chi awˬ juˬ meu hpehꞈ la maˇ g'a. Ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te kaꞈ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htoꞈ ma cawˬ le, kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve, te g'a ve hpehꞈ g'a ve kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ caˇ nyi chehˇ ve, ngaˬ chi haˉ pui shiˍ chi hkaoˍmonˇ te-a leh caˇ k'o yaꞈ nyi meuꞈ ve na-e ve yoˬ. Te g'a tuˬ ve kanˇ paˆ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve k'oˆ gaˇ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi meuꞈ ve kaˆ ve, chi pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw g'a caˇ g'a dawˬ-a laˇ k'o, G'uiˬsha hkawˇ na ve, tawˆ k'ai ve le ka naˉ ve teˇ chi hkawꞈ ka naˉ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ hui teˇ pawˆ kaꞈ maˇ caˇ jaw ve hkaoˍmonˇ, mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh mvuhˇ shawˉ k'o nawˬ hui htaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve hk'e le te ce la tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, maˍnaˆ shiˍ htaꞈ k'oˆ ve naˉ. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hkaoˍmonˇ oˇ ve htaꞈ g'a caˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh yonˍ k'ai ve yaꞈ hk'aˇ, nyi ma hk'aw hpehꞈ ve maˇ heˆ. G'a caˇ ve pa taw G'uiˬsha hkawˇ na ve hk'e hpehꞈ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ meuꞈ ve kaˆ ve chi ve htaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ-a leh beˬ k'o lehˬ, yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ paˍ hk'a biˇ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ tuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ gu piˇ gu piˇ-a k'o, caˇ tuˬ chi htaꞈ g'a caˇ ve teˇ yanˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ paˇ neˇ lo chehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ awˬ na leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, haˉ pui shiˍ oˇ ve htaꞈ hkaoˍmonˇ te caˇ ve hk'e chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ caˇ tuˬ htaꞈ cuˇ leh beˬ-a k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Chaw yaˇ k'oˆ ve chaw maˇ g'a caˇ sheˍ htaˇ, g'a caˍ laˇ k'o, bon shehˍ hpaˇ k'oˆ leh, awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ caˇ bvuhˆ-a laˇ k'o, baˬ ve deˇ deˇ yoˬ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ yeˬ ve maˇ heˆ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ ve chaw yaˇ ve nyi ma k'oˆ ve chi, hkaoˍmonˇ chi hk'e ve cuˇ leh beˬ leh g'a ve teˇ hkeh hpehꞈ ve. Chi pa taw chi ve htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ htaꞈ ngaˬ beˬ ve maˇ te. Liꞈ hpu hk'aw bon maˍ liꞈ ka naˉ ve hiˉ teˇ chi shehˆ k'o, chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chaw, caˇ tuˬ a pa taw maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a pa taw teˇ ceuˬ teꞈ ve chi pa taw caˇ tuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ chaw yaˇ htaꞈ maˇ beˬ-oˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ cheˆ taˍ ve. Beˬ ve chi teˇ maˬ yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ အလွဲသုံးစားမှု te ve a htaꞈ maˇ g'a te heˆ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ lehˬ, htoꞈ ma le k'o teˇ pawˆ neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ yawˇ htaꞈ bon yehˬ lonˉ hk'oˆ lo k'awꞈ shiˍ taˆ-e leh, pawˆ ce-oˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve maˇ laˇ, nawˬ ve hkui sheh miˬ chaˇ lo maˇ g'a heuˆ tuˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chiˇ taˆ taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo ve k'oˆ ve, Chiˇ mvuh liꞈ 91, 11, 12 awˬ hk'aw ve a cuˇ leh k'awꞈ beˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ lonˉ te leh miˬ chaˇ hk'oˆ mvuh jaˇ ve k'o, bon yehˬ lonˉ te leh miˬ chaˇ te leh awˬ hawˉ paˆ k'o Keˍdroˍ lawˬ hk'oꞈ lonˉ cawˬ ve k'o mvuh jaˇ ve. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ pawˆ ce k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, bon yehˬ k'o chaw teˇ nyi te le laˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ chehˇ ve hk'a biˇ k'oˆ gaˇ ve chaw hk'a biˇ chehˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve. Oˇ kaˬ lo yawˇ pawˆ ce piˇ-a k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Pawˆ ce piˇ-a leh mvuhˇ kaˬ lo miˬ chaˇ lo gaˬ k'aꞈ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ leh kuˇ-e g'uˇ k'o, po htoˇ chaw chi paˆ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ. Po htoˇ chaw chi paˆ anˇ tuˬ cawˬ jaˇ. Chaw yaˇ awˬ chi hk'e ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ ve anˇ tuˬ ve chi ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ tuˬ ve. Chi pa taw htuˇ shaˉ jaˇ chaw chi hk'e ve chi hk'aˬ hk'e le naˍ k'o chaw g'aꞈ yuˬ la tuˬ ve, anˇ tuˬ ve htuˇ shaˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ, chaw yaˇ htaꞈ yawˇ maˇ beˬ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e ve teˇ hpaˍ k'oˆ chaw teˇ hkeh tiˉ yoˬ. Teˇ hkeh te leh shiˍ aˉ k'o lehˬ, shu shiˍ-oˬ k'oˆ lehˬ, shu hk'a yawˇ hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ laˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve. Awˬ puˍ leh awˬ haiˬ nyiˇ g'aˇ tcuh hpeꞈ lo chehˇ taˍ leh, chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ heˍ ve mehˆ lehˆ naˉ le, mehˆ lehˆ, mehˆ jiˆ te leh g'aˇ hteꞈ heˍ chehˇ te maˍ chehˇ ve chaw hpoˆ nyi ve, a jaˇ ve. Chi pa taw shu g'aˇ hteꞈ tanˇ piˇ ve, hpu tanˇ teˇ hpaˍ g'a ve. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ pfuhˍ chi htoꞈ ma k'oˆ le. Nawˬ hui teˇ hpaˍ taˇ anˇ chi teˇ hpaˍ, ngaˬ choˬ kaˬ lo htawˇ g'aˇ aˬ miˍ tuˉ baˬ leh pehꞈ shaˍ tawˆ la ve k'oˆ ve chi, awˬ tehˬ awˬ na te g'a ve maˇ heˆ. Nawˬ hui aꞈ heˍ laˇ chehˇ ve, chi hk'e te-a ve k'oˆ leh k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve. Oˇ hk'e te hpeuꞈ maw piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ te ve yoˬ. K'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ chaw maˇ ca nyi la ce, ciˉ cehˇ ceh laˬ ve, yaꞈ sheh maˇ mawˬ chaw teˇ hpaˍ ceh laˬ ve. Oˇ ve kaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ-a ve, teˇ pawˆ k'awꞈ te maˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ nyi la k'oˆ ve, awˬ lawn k'o, chi hk'e ceh ve law, anˇ tuˬ maˇ cawˬ law k'oˆ ve, chaw yaˇ ve nyi ma k'oˆ ve chaw chi hk'e le ve. Chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ shiˍ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te leh anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh yawˇ chaw yaˇ htaꞈ shawˉ shaw mvuhˇ g'awˬ yuˬ tuˬ yawˇ maˇ te. BC 67 hk'awꞈ te leh AD 37 hk'awꞈ ve awˬ kaˍ awˬ yanˇ chi mvuh mvuh awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ chaw hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chaw laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ tawˆ la taˍ ve anˇ tuˬ te leh chaw yaˇ htaꞈ beˬ ve, Roˉmaꞈ a suˉ yaꞈ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ ve chi hk'e te leh Roˉmaꞈ a suˉ yaꞈ ciˍ yanˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, aˬ laˬ hk'e chaw 100000 hk'e suh taˍ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo tuˉ daˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ kaꞈ k'oˆ puiˉ yaw puiˉ maˍ puiˉ jaˇ. Hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ le k'o, nawˬ ngaˬ hui hk'aˇ suh haˉ laˬ-oꞈ. Yaꞈ nyi Yawˇdanˍ g'uiˬ ma chi ngaˬ tawˇ yaw piˇ-a k'o, oˇ htaˇ Yawˇshuˆ hui taˆ, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ taˆ leh hkanˍ htaˇ hk'e le iˉ kaˆ jehˇ tuˬ ve ngaˬ te maˍ laˇ k'oˆ leh, chaw awˬ moˍ lonˉ g'aꞈ k'ai ve chaw awˬ hiˉ g'aˇ awˬ hiˉ g'aˇ yawˇ hk'aˇ suh hk'e te g'aꞈ yuˬ chehˇ ve ceˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ le k'o, ngaˬ tawˇ teˇ peuˬ yaw laˇ k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ laˇ venˇ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ paˆ ce leh tawehˬ hpiꞈ-ehˍ k'ai tuˬ ve, oˇ hk'e k'oˆ ve pa taw chaw yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ maˇ jaˇ leh, chaw hk'a biˇ g'aꞈ yuˬ k'ai ve, awˬ hiˉ g'aˇ awˬ meunˍ g'aˇ g'aꞈ yuˬ k'ai ve, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yawˇ chaw mvuhˇmiˬ hpfuhˆ paˍ hk'e le hpehꞈ la leh Roˉmaꞈ chaw yawˇ htaꞈ k'awꞈ hpeh leh tiˇ pehˍ piˇ ve k'oˆ ve chi hpehꞈ taˇ jaw ve. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma pfuhˇ tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hk'aˇ suh laˬ tuˬ awˬ pon anˇ tuˬ te ve kanˇ paˆ te ve htaꞈ cuˇ leh, chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˇ dawˇ nyi. Chi ve teˇ maˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ beˬ maˇ g'a. Kanˇ paˆ chi teˇ ceuˬ htaꞈ yehˇ tuˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ maˇ yehˇ taˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ma teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, neˇ haiˬ lehˬ yawˇ htaꞈ mvuh jaˇ ve hk'aw hk'oˆ shiˍ k'ai leh yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ peu laˇ k'o, mvuhˇmiˬ chi hk'a peu-eˬ ve nawˬ htaꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve k'o, oˇ k'o, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo mvuh jaˇ ve hk'aw hk'oˆ taˆ-e leh miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ g'a ve hk'aw teˇ k'o maˇ cawˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, hpehꞈ la ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi neˇ haiˬ laˬ leh teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon kanˉ te ve teˇ yanˇ yawˇ geh lo cawˬ ve kanˇ paˆ chi htaꞈ cuˇ leh hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ le. Caˇ tuˬ htaꞈ cuˇ leh beˬ tuˬ laˇ, anˇ tuˬ htaꞈ cuˇ leh beˬ tuˬ laˇ, maˇ heˆ k'o mvuhˇmiˬ hpawˇ lo ve နိုင်ငံရေး kanˇ paˆ uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh mvuhˇmiˬ yaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ te tuˬ laˇ tehꞈ yawˇ dawˇ nyi ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Chiˇ mvuh liꞈ 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ geh lawꞈ miˬguiˬ mvuhˇmiˬ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon kanˉ te ve kanˉ hk'a htaꞈ leuˆ htaˇ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ nyi leh hpehꞈ la ve beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Neˇ haiˬ awˬ to peu laˬ leh chi ve chi ve k'oˆ leh beˬ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hk'aˇ suh laˬ tuˬ, yawˇ ve hkawˇ chaw yaˇ na tuˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aˇ htaꞈ yehˇ cawˇ le k'oˆ ve htaꞈ ce ve teˇ yanˇ, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve lehˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shaꞈ lonˉ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui geh lo te puiˉ te hpehꞈ te g'a ve a hkaw-anˬ kanˇ paˆ cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a lawehˇ toˇ zaˇ mvuhˇ ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve chi ve htaꞈ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ teˇ g'aˇ awˬ pon yawˇ hkehˇ tuˬ yawˇ hpehꞈ sha tuˬ, yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ yawˇ maˇ yehˇ le. aˉ taˆ awˬ pon, a shu yawˇ awˬ pon yawˇ maˇ yehˇ. Chi ve htaꞈ yawˇ chiˇ baˬ g'a taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi bon heuˆ jaˇ leh, bon hoˉ bon naˬ te leh bon hk'aˇ cuˇ ve awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ te leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'aˇ hteꞈ te tawˆ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw yuˬ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaꞈ awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la leh, hoˆ zuhˆ g'a tuˬ kaꞈ yawˇ maˇ coˇ caˇ taˍ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chaw maˇ jaˇ laˇ k'o, bon yehˬ lonˉ te uiˍ tuˬ ve, bon yehˬ lonˉ te uiˍ tuˬ ve lehˬ, mega church tehꞈ k'oˆ ve, chaw awˬ shehˉ g'aˇ, chaw awˬ laˬ g'aˇ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ g'a ve maˇ nawˇ maˇ hteh ve bon yehˬ lonˉ te tuˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ nyi chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve teˇ hk'aˇ htaꞈ yawˇ maˇ dawˇ nyi, myaˇ leuˆ yuˬ k'oˆ ve. Peuˬ k'o shehˉ ma teˇ ma hpehꞈ ve, kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve htaꞈ cuˇ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ kanˇ paˆ heuˆ gaˇ jaˇ. Kanˇ paˆ g'a laˇ-o, yawˇ hawˉ lo chaw hk'a biˇ yawˇ k'oˆ hkawˇ na ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ chi htaꞈ yawˇ maˇ leuˆ yuˬ taˍ tehꞈ, lehˬ shaˍlonˍ teˇ g'aˇ yawˇ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ co-e awˬ yanˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ beˬ ve lawˇ ve chi ve teˇ hpaˍ maˇ g'a hpuˇ ve laˇ. Maˇ heˆ, yaꞈ nyi kaꞈ beˬ ve lawˇ ve chi teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve yoˬ. G'a caˇ tuˬ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve a loˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ k'ai ve pa taw, paw sha k'ai chehˇ ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve. Hkaoˍmonˇ htaꞈ haˉ pui shiˍ, haˉ pui shiˍ htaꞈ hkaoˍmonˇ te caˇ leh caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh, maˇ heˆ heˆ kuiˬ maˇ cawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ ve, beˬ ve lawˇ ve g'a hkanˍ chehˇ ve, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve, shu awˬ pon maˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chi ve htaꞈ jaw k'ai g'a taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ kanˇ paˆ g'a leh yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon lawˬ leh chaw naꞈ gu na-e ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ aꞈ kehˉ yawˇ awˬ meh g'a tuˬ, yawˇ awˬ meh bvuhˬ tuˬ, yawˇ ve bon maˍ laˇ k'o chaw hk'a biˇ laˬ tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve htaꞈ maˇ leuˆ yuˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, နိုင်ငံရေးဩဇာ, mvuhˇmiˬ hpawˇ lo kanˇ paˆ cawˬ, mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ kuiˬ cawˬ laˇ k'o, လွှတ်တော်အမတ် hpehꞈ laˇ k'o, အုပ်ချုပ်ရေးမှူး hpehꞈ laˇ k'o, ဝန်ကြီး hpehꞈ laˇ k'o, သမ္မတ hpehꞈ laˇ k'o, kanˉ chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ te g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ aˉ yaˇ cawˬ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ နိုင်ငံရေး hpawˇ lo loꞈ-e leh, a maꞈ teˇ hpaˍ leuˆ leh, လေ ဝန်ကြီးချုပ် teˇ hpaˍ te leh သမ္မတ teˇ hpaˍ te gaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve yonˍ hk'aˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hawˍ leh, a teˇ cheuˇ lo k'ai leh g'a jehˬ daꞈ-e htaˇ k'aꞈ kaꞈ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ-a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ baˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi, yaꞈ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ hk'aw lo dawˇ cawˇ jaˇ leh nyi ma pfuhˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve. Hk'aˬ hk'e te leh chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ le? Chi teˇ hpaˍ lehˬ, Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ beˬ chehˇ ve, Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ chi ve htaꞈ beˬ ve chaw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ce k'ai tuˬ, yawˇ k'ai tuˬ, luˬ k'ai tuˬ awˬ pon te laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui oˇ ve htaꞈ nyi ma cawˇ leh k'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ uiˍ la ve maˇ heˆ, ce k'ai ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui uiˍ la mvuh la ve chaw hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le? Ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ bvuhꞈ maˍ laˇ taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 3 leh ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw chi beuꞈ kaꞈ nawˬ hui kehˬ la peuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve haiˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a peuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo, Nawˬ hui ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, nawˬ hui lawˬ gaˇ ve hk'e lawˬ-o, nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ ma lawˬ-a le, aˬ htoꞈ ma heuˆ-a le, g'a-oˬ ve ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le te tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ htaˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hpawˇ lo ngaˬ hui maˇ g'a lawˬ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ g'a ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ leh chehˇ kuiˬ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 Ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo chi htaꞈ pa taw, chaꞈ chiˇ ve hk'a peu-eˬ leh haiˬ ve htaꞈ te poˬ te leuˉ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˇ-oˆ. Nawˬ hui ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ puiˉ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw lo ti taˍ ve bon hkawˇ htaꞈ nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ-oˬ le. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve bon hkawˇ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw chehˇ kuiˬ maˇ piˇ k'o, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ maˇ g'a. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve chi ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ tuˬ k'oˆ ve chaw, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ, cawˇ ve laˇ maˇ cawˇ ve laˇ k'oˆ htaꞈ fuiˍ g'a tuˬ, Chiˇ mvuh liꞈ 1 awˬ taw ehˉ 2, bon maˍ liꞈ 6 ka naˉ 6 k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo keu leh mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ, mvuhˇ lawꞈ k'aw k'oˆ ve chaw, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ, mvuhˇ hpeuꞈ k'oˆ ve chaw zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve awˬ yanˇ, k'oˆ gaˇ ve awˬ teꞈ chehˇ a kaꞈ, zuhꞈ muiˉ k'a a kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ k'o, maˇ na, hawˍ k'o, na yuˬ leh te ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ htanˍ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ htanˍ g'aˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to neˇ haiˬ beˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkaoˍmonˇ yuˬ a leh te caˍ piˇ a k'o, caˇ tuˬ caˍ piˇ a k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ htaˇ, yawˇ a htoꞈ ma k'oˆ le, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ chaw yaˇ htaꞈ a shaꞈ teꞈ piˇ g'a ve yoˬ. Caˇ tuˬ caˇ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ g'a ve tehꞈ yawˇ tawˍ daꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ bon yehˬ hk'aw lo te leh pawˆ ce nyi, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nawˬ htaꞈ chiˇ taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a htoꞈ ma k'oˆ ve le. Nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˇ k'oˆ bvuhꞈ ve nawˬ maˇ shiˍ laˇ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo oˇ hk'e k'oˆ a ve chi pa taw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui laˇ tuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a htoꞈ ma k'oˆ le. Nawˬ ve G'uiˬsha aꞈ poˍ k'o nawˬ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui ve maˇ shiˍ laˇ. Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ k'oˆ a ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ, neˇ haiˬ beˬ ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ la kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˍ daꞈ ve chaw a htoꞈ ma ve le. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh tawˍ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, oˇ ve htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw ce keu tawˇ keu ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o, neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ beˬ la kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ cuˇ leh tawˍ daꞈ g'a ve k'oˆ ve teˇ maˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, a htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to 40 nyi 40 haˉ caˇ tuˬ ce leh meuꞈ ve kaˆ ve g'a hpuˇ leh beˬ ve lawˇ htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ shiˍ k'ai ve, yawˇ htaꞈ g'aꞈ peu a ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ geh chehˇ leh ga piˇ chehˇ ve, awˬ g'aˇ oˇ ve htaꞈ cuˇ leh beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ a laˇ k'o, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, a htoꞈ ma le. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 6 hk'aw lo, a htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve htaꞈ te chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a te ve. Bon lawˬ ve k'oˆ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh chiˇ aꞈ piˇ ve pa taw, ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve chi htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ co-e neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, ngaˬ hui dawˇ cawˇ jaˇ ve, ngaˬ hui ceuꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui faˍ jaˇ ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve leh ngaˬ hui ca chehˇ ve htaꞈ cuˇ leh beˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, lawˬ loˍ lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ. Caˆ loˍ caˆ k'oˆ mawˬ tuˬ, yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ loˍ htawˆ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ ngaˬ hui g'a ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'o, yaˇ hkaoˍmonˇ lawˬ k'o haˉ pui shiˍ yuˬ piˇ tuˬ laˇ. Ngaˇ lawˬ k'o vuiˬ htaꞈ yuˬ piˇ tuˬ laˇ. Nawˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hui ve Awˬ pa aꞈ kehˉ daꞈ ve Awˬ pa k'oˆ chaw, hkaoˍmonˇ lawˬ k'o ngaˇ, hkaoˍmonˇ lawˬ k'o haˉ pui shiˍ aꞈ maˇ piˇ, ngaˇ lawˬ k'o vuiˬ aꞈ maˇ piˇ. G'uiˬsha awˬ chi aꞈ kehˉ daꞈ ve Oˇ ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo โลกแห่งความตาย hk'a biˇ g'a-oˬ ve, aˬ htoꞈ ma lo kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ leh lawˬ k'oˆ te tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ keunˍ k'o maˇ piˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍtanˍ chi awˬ laˬ leh aˬ htoꞈ ma ca piˇ laˇ ve le. Saˍtanˍ lehˬ ngaˬ hui geh lo laˬ leh, hkaoˍmonˇ lawˬ chehˇ ve htaꞈ haˉ pui shiˍ piˇ leh, heh chi ve hkaoˍmonˇ yoˬ mehˍ k'oˆ leh, nyi ma sha tuˬ te ve, chi pa taw caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yaˇ awˬ pon maˇ daꞈ, awˬ tawꞈ ma hpehꞈ la ve. Ngaˇ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ ngaˇ maˇ piˇ kaꞈ Saˍtanˍ awˬ hk'aw lo laˬ heh ngaˇ k'oˆ leh piˇ a laˇ ve, ngaˇ maˇ heˆ lawˬ vuiˬ lawˬ, chi pa taw chaw yaˇ luˬ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve. Chi ve lehˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ maˍ laˇ le k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ hui awˬ ku hk'a gaˬ k'o naˉ ne, awˬ ku hk'a gaˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve, maˇ hkawˇ k'o tehˉ cheˬ ceh k'oˆ lawˬ le. Awˬ ku hk'a gaˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Paw la sha la tcuh laˇ-oˬ, uiˍ la mvuh la tcuh laˇ-oˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tcuh laˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui lawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ keunˍ ve pa taw G'uiˬsha awˬ maˇ piˇ laˇ kaꞈ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ teˇ hpawˇ lo laˬ leh ca piˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o luˬ k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ le, monˇ ko ve lo hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Bon hk'aw lo ha lehˬ puiˉ jaˇ le. Chi pa taw shinˉ nyi k'o bon yehˬ k'ai ve, bon yehˬ taˆ ve, bon lawˬ ve, awˬ pa kaꞈ awˬ yaˇ kaꞈ le hpu taˇ keu ve, bon kanˉ awˬ ha lehˬ puiˉ jaˇ pa taw hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'o, bon kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ htaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw hk'a gaˬ kaꞈ keu a piˇ ve. Chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. Haˉ pui shehˉ te pa taw haˉ pui shehˉ awˬ tcuh laˇ naˇ, g'a tcuh laˇ, paw la sha la tcuh laˇ, uiˍ la mvuh la tcuh laˇ k'oˆ lawˬ leh, maˇ maw maw ve awˬ yanˇ gaˬ leh haˉ pui shehˉ teˇ shiˍ g'a ve. Shehˉ oˇ ve chaw ca haw ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ haˉ laꞈ tcuh kaꞈ sha hteˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Dawˬ laˬ taˇ neh chiˍ leh paw sha ve chaw hpehꞈ la ve. Paw sha laˇ ve teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yehˬ teˇ hpaˍ te laˇ ve, kanˇ teˇ hpaˍ vuiˬ ciˇ a laˇ ve le. Company teˇ hpaˍ hpaw a laˇ ve le. Hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ paw sha la, yaˇ miˇ ma kaꞈ paw sha la ve, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ paw sha la ve. Hpehꞈ sha laˇ ve teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Paw sha ve chi htaꞈ pa taw bon yehˬ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ-oˬ. Company hpaw a laˇ ve pa taw hpu hk'a suh kanˉ hk'a suh teˇ g'aꞈ k'ai ve pa taw, shinˉ nyi bon yehˬ taˆ maˇ g'a-oˬ. Taˆ maˇ g'a k'o, awˬ leh meuˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, company hpaw ve chi kanˉ te shehˍ hpaˇ hu a ve ceˇ k'o, aˬ tuˇ yiˇ mvuhˇ ma hu ve law le. Aˬ tuˇ yiˇ mvuhˇ ma teˇ g'aˇ hu a ve ceˇ, hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh oˇ ve chi yawˇ ve awˬ miˇ ma ceˇ k'oˆ ve, awˬ hkawˇ k'awꞈ tawˆ la ve, bon kanˉ te ve ha lehˬ jaˇ ve awˬ yanˇ maˇ caˉ daꞈ-oˬ le, bon yehˬ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ-oˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ hk'aw yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ ha lehˬ ve sha hteˇ yaˇ k'oˆ k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ caˇ loˆ dawˬ loˆ ve le, hpehˇ leˬ guiˇ ve, hpu leuˬ guiˇ ve, caˇ toˇ dawˬ toˇ ve, k'o yaˇ paˍ k'o aˬ htoꞈ ma le bvuhˆ viˇ leh awˬ yeˬ kuiˉ ve mvuhˇ yeˬ seˇ vaˇ yehˇ ve, chi pa taw shawˆ hpehꞈ leh suh-oˬ ceˇ. Yaˇ fiˍ hpfuhˇ juˆ ve suh ve yoˬ. Awˬ yaˇ miˇ k'o pyawˬ caˇ toˇ ve, leˬ hpehˇ leˬ guiˇ toˇ ve pyawˬ caˇ toˇ ve ceˇ, chi pa taw caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ leh k'awꞈ la leh oˇ kaˇ htiˍ ve ceˇ, pfuhˇ leh suh-oˬ ceˇ. Yehˬ shehˍ ma dawˇ maˇ tawˆ-oˬ le. Yehˬ shehˍ ma dawˇ maˇ tawˆ leh awˬ leh meuˇ yawˇ bon g'a lawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui maˇ cawˬ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui maˇ paw sha sheˍ htaˇ, paw la sha la tuˬ ngaˬ hui nawˬ geh bon lawˬ leh, paw sha ve awˬ bon chi ngaˬ hui g'a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ leh hk'a biˇ paw sha la ve, nawˬ ve awˬ bon tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi ve nawˬ piˇ laˇ ve maˇ heˆ law, chi ve Saˍtanˍ piˇ laˇ ve law. Ngaˬ ve awˬ hpawˇ k'o awˬ miˇ ma e heuˆ k'ai ve, ngaˬ ve yaˇ paˍ k'o yaˇ fiˍ hpfuhˇ juˆ leh awˬ hk'aw leh suh-oˬ. Ngaˬ ve yaˇ miˇ k'o caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ taˇ pyawˬ te leh kaˇ htiˍ pehˍ-oˬ. G'uiˬsha-oˬ, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ nawˬ yuˬ k'oꞈ-e laˇ. Oˇ htaˇ teˇ nyi pon teˇ nyi g'a caˇ g'a dawˬ leh awˬ hpawˇ awˬ miˇ shiˍ daꞈ leh bon yehˬ taˆ bon yehˬ hk'aw chehˇ leh hkawˉ yehˬ te leh liꞈ hkawˇ k'a leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve, oˇ ve aꞈ ceh k'awꞈ piˇ laˇ k'oˆ leh bon g'a lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'o, k'o teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o ngaˬ hui ca chehˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha geh g'a ve awˬ bon yoˬ k'oˆ kaꞈ, chi hk'e le hpehꞈ a laˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ heˆ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 10, 22 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ paw sha leh nawˬ kanˉ hteꞈ te pa taw maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ tehꞈ k'oˆ ve Laˇ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo htoꞈ ma k'oˆ taˍ le. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ nawˬ aꞈ paw sha la tcuh piˇ leh oˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ ve hpehꞈ bawˬ tuˬ ve kaꞈ maˇ hkawꞈ taˍ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ hkawˇ nawꞈ a ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui aꞈ ce tuˬ awˬ pon ceh tiˉ te laˇ ve, ngaˬ hui aꞈ uiˍ la tuˬ te laˇ ve maˇ heˆ Saˍtanˍ chi. G'uiˬsha neˇ tuˬ awˬ pon maˇ te laˇ, G'uiˬsha vuiˇ k'ai tuˬ te laˇ chehˇ ve. Chi pa taw beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui sheˉ lai ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ cuˇ leh beˬ laˇ lawˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ naꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ. Heˍbrehˇ liꞈ hk'aw bvuhꞈ k'ai chehˇ, bvuhꞈ aꞈ laˇ ve hk'a shuˍ nawˬ hui g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ k'oˆ ve chi, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve dawˇ law kuiˬ, yawˇ ve chiˇ nyi kuiˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh k'ai piˇ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ ve yoˬ law k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve hk'a peu-eˬ lehˬ, neˇ haiˬ chi yawˇ htaꞈ yuˬ cawˬ leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ beˬ ve lawˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ daꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ leh, huˉ yeˬ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ tuˬ ve teˇ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ tuˬ ve teˇ maˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ uˉ peunˍ tcuh taˍ ve awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, bon lawˬ leh te, heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'aˇ ve yoˬ. Caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve chi htaꞈ ponˬ k'ai k'o, ngaˬ hui lehˬ mvuhˇ hpe lo teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ mvuh la tuˬ awˬ ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ ce k'ai piˇ lawˬ. Caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve leh beˬ ve lawˇ ve htaꞈ pa taw, uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ lo gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.